rasaki we ndak ajan doh, Mamak. Puaso ndak ado pulo. Atu lah tadanga se mati. Apo mati itu, Tuangku? Iyo mati nan sabuik apak tadi. Mati anu mati ibu tu? Mati anjiang. Oke, awak lo diadok aneh. Lalu ibu dakek rumah urang. Kok ado tadanga urang baco Quran lai ko? Ado, ado, Bu. Paliang KDI baputa tu. Awak lah kali kicau lai je, je. Ado lai, Bu. Nak tadanga Quran tu, malah nak tadanga rumah urang tu TV, atau Facebook, nyo mamain Facebook, mamain TV, mamain HP. Tu kini lai tu. Ini yang terjadi. Nah, Ramadan kamarin kito sudah dilatih. Ramadan kito sudah dibiasokan mambuangkan maksiat, mambuek yang diridho Allah. Sekarang Ramadan sudah berangkat. Mari, la'allakum tattaqun anda. Takwa yang anda dapat, sagalo nan awak dapek salamo Ramadan, jangan kito sio-siokan. Tapi kito lah manyabuik dunsanak, lun tantu kito puaso ka tibo ka basuo lai, Pak. Lun tahu lai. Antah lai sampai awak iduik sampai puaso ka tibo, antah indak. Amak lah 60 labiah lah, Mak. Lah 70 lah, Mak, samo lo, Mak, bawa. Lah pensiun, Mak, ini lah. Kadang-kadang Bapak Ibu lah disangko-sangko, eh. Sakik indak, apo tido, mati. Yang paliang malang bana, sumbayang indak, puaso indak, mangaji indak, bawirid indak, ikuik persatuan suku Jambak indak lo doh. Ndak ado sabagai alah doh. Ah, mati, eh. Ado tu. Sumbayang ndak ado, puaso ndak ado, mati. Mati a namo takah awak tu. Mati anjiang. Iyo, Mak, iyo tu, batua tu. Mati anjiang namo paja. Iyo, ndak ado sabagai alah juo. Sumbayang we ndak sato. Mangaji we ndak ajan doh, Mamak. Puaso ndak ado pulo. Atu lah tadanga se mati. Apo mati itu, Tuangku? Iyo mati nan sabuik apak tadi. Mati anu mati ibu tu? Mati anjiang. Oke, awak lo diadok aneh. Mati anjiang, tapi awak dicaliak, eh. Alah, lah takantuak bana awak lah. Oh, lah lewek, awak ke jasa maleh, kiro lagi lah lewek jasa maleh. Nah, ado labiah ado Bapak Ibu, sudah lah, kaji awak kan duo tadi. Yang partamo, pertahankan ketakwaan nan lah dapek di bulan Ramadan. Nan kaduo lai, nan kaduo, wala tamutunna illa wa antum muslimun. Jangan mati sebelum Islam sempurna. Ah, ko masalah mati lai, Pak. Amuah ndak amuah, awak lah jaleh ka mati, yo nyo. Wak ndak amuah ndak ko, tetap saja mati. Ndak mati dah, tetap mati. Mati itu artinya apa? Mati itu artinya pulang kampuang. Kampuang awak ndak di Kamang ko doh, Bu. Kampuang awak ndak di siko doh, sanak. Kampuang awak ndak di Kabupaten Agam ko doh. Tes. Kampuang awak ndak di Agam doh. Kampuang awak di Sumatera Barat di Indonesia ko doh. Di mano kampuang awak, Tuangku? Kampuang awak wabil akhirati hum yur. Di apo ado awak tu wabil akhirati? Wabil akhirati hum yu. Ha, ari akhirat yakin. Jadi kampuang awak akhirat. Bukan siko kampuang awak doh, sanak. Iko ndak kampuang awak ko doh. Iko kampuang ubilih, kampuang setan dulu, Bapak Ibu, kampuang binatang. Tu tibo awak siko. Sabananyo nan mahuni dunia ko kan binatang, yo, Pak? Binatang tu bilih. Ah, mangapo, Mas? Tempat jatuah aja. Aduh, aduh, jangan dia. Apa, saya langsung. Ah, lalu Bapak Ibu kaum muslimin. Jadi kan salah. Salah beko tu, kampuang den di Kamang. Kampuang ambo di Kampuang Tangah. Ndak. Mati lampu. Aduh, aduh, ambo, ambo, mati, mati, duit baa jokak. Ah, deh lah. Ah, kini Bapak Ibu, kaji awak masuak nan kaduo, tema awak, yaitunyo persiapkan diri untuk mati. Ah. Dimatian ciek, diiduikan ciek, urang mah. Nyo kalau mati iduik je ka samo lahan, dak lamo lah. Nah, mari Ibu. Jadi kini awak ka pulang kampuang. Adaik di Minangkabau lah ado, Pak. Kalau pulang kampuang ko, bajalan babuah batih malenggang. Ah, tu pasti tu, Pak. Tu uji lo. Kalau pulang dunsanak awak dari Medan, apo buah tangan ibu? Salak. Kalau pulang dunsanak awak di Pakanbaru, a dibawa? Naneh. Kalau pulang dunsanak awak di Jakarta, apo dibawa? Dodol. Kalau pulang sanak awak di Padang, a dibawa? Lingkuang. Kalau pulang awak di dunia ka akhirat, apo awak bawa? Lamang apo? Lamang ni. Siang-siang je dia. Kalau lamang dibawa ka akhirat. Ya, mantap. Apo bagarah tu? Amal soleh. Innal ladzina amanu wa amilus solihati wa akhbatu ila rabbihim, ulaika ashabul jannah, hum fiha khalidun. Sesungguhnya orang-orang beriman itu identik dengan amal yang soleh. Tando beriman tu nampaknyo sumbayang, nampaknyo ka Jumaik, nampaknyo bapuaso, nampaknyo basadakah, nampak baco Quran, nampak naiak haji, tu tando, Pak. Nyo beriman tapi tidak beramal, sama dengan rumah tapi kosong. Rumah lai pi kosong. Nyo lai bariman, lai picayo ka Allah lai, lai picayo ka malaikat lai, lai picayo ka nabi picayo, picayo kapado rasul picayo, lai picayo ka hari kiamaik lai. Tapi lai sumbayang, ndak. Iman lai, isinyo ndak ado. Nyo amal saleh tu digandiangkan Tuhan dengan iman. Innal ladzina amanu wa amilus, duo tu gandiang, eh. Urang beriman tu identik dengan amal saleh. Nyo beriman, tapi ndak ado beramal saleh. Imannyo kosong namo tu, Pak. Ibarat karambia indak barisi. Lai gadang karambia ampo ko, biaso gadang, Pak. Gadang sabuik, eh. Dibukak, siko karambia ndak ado salah. Ma karambia siko? Lai ado karambia di tanah abang di kambang ko? Cubo nagari ko agak dingin siko, Pak, ko ndak ado karambia tumbuah siko. Ko karambia kami dari Tiku bawa mai dak? Kadang karambia dari Tiku dibawa kamari. Ah, tumbuah siko buah duo urang tigo buah. Udah preman buah karambia tu labek, Pak. Sabab tapi lauik angek tropis. Nah, jadi kini Bapak Ibu, kaji kito yaitunyo siapkan diri untuk mati. Dalam rangka bersilaturahmi halal bihalal, ketemu yang barasiah dengan barasiah, salamo Ramadan kito lah mencucikan diri, sekarang Bapak Ibu, mari kito siapkan kok ka bilo kito mati, cuma kito siapkan diri. Ayo kito siapkan tongko, amalan salihan mutakabbalan, amal soleh yang diterima oleh Allah. Artinyo apo? Ndak sado amal nan ka tarimo Tuhan, Pak. Banyak urang nan sumbayang supayo nak masuak sarugo, ditolak dek Allah tu. Ado urang sumbayang karano supayo nak dapek pahalo, dicampakan tu, Bapak. Sumbayang nan ditarimo, puaso, zakat, naiak haji nan tarimo hanyo yang ikhlas saja. Nan ikhlas ko baso awak Piaman, awak Minang e, Bu, indak maharok apo juo. Tu ikhlas namo tu. Awak kan beda. Kalau diundang awak baralek ka rumah urang, pai awak. Karano awak ka baralek lo taun muko. Tibo di awak baralek, ndak tibo urang tu doh, langsuang panjang muncuang. Sabab pasa bawah ka tinggi nyo, ko jo pajak. Awak baralek, ndak tibo, inyo baralek, awak pai, mungkin tibo di awak, ndak pai. Ndak tahu antah awak sadang baralek tu, urang tu sadang sibuk, sadang baralek tu antah suaminyo sakik, sadang baralek tu antah inyo sadang baranak bagai. Kanapo awak bangih lo? Karano awak wakatu pai baralek ka rumahnyo, awak indak ikhlas. Awak baralek ka rumahnyo, maarok baleh inyo pai lo ka rumah awak. Itu mako bagi awak. Tagal itu lo sumbayang. Sumbayang maarok pahalo 3 hari, se baranti sumbayang awak. Ba tu, sabab dak ado dapek pahalo, di ma dapek pahalo? Kali siang subuah tadi, Bu? Tu baduo men, lai siang subuah tadi. Ma pahalo, eh? Kalau tahu dek, Bu, pahalo tu urusan Allah. Cuma baibadahlah lillahi ta'ala. Caliaklah, Bu, sumbayang lillahi ta'ala. Puaso lillahi ta'ala. Bazakaik lillahi ta'ala. Naiak haji lillahi ta'ala. Basadakah lillahi ta'ala. Mangaji ka surau kamari ko lillahi ta'ala. Ikhlas. Ndak ado, tak ado beko pulang haji dek urang abih 100 ribu, ndak ado doh, Bapak Ibu. Pulang haji tu dek urang ma tu, ako sanganai 100 urang, ndak ado doh, Bapak Ibu. Ambo kalau model itu mungkin malimpah sampai ka bawah, saluruah urang Jambak tibo mah. Sabab dapek pitih dari mamak 100 ribu. Ma, le, mamak ma Datuak, eh, ko ma Datuak. Ma Datuak. Iyo, Mak. Mamak kan? Iyo, Mak, ko ma Datuak, eh. Ma Datuak Pamuncak, eh? Ndak, ndak, ndak. Belum tibo, eh? Dinas, eh? Ah, mamak, mamak, mamak. Ah, cubo beko ka baliak. Ado mak angku yang pulo ka duo roti lah. Baisi sajo. Ambo kalau diagiah dek mamak ko, awak pitih 100 lah, mamak. Ndak sabanyak ko dibawa mak tibo sampai ka cucu bagai. Bagini mah tibo urang sumando, bala tibo urang, bala tibo urang, awak tibo urang. Iko banyak tibo sumando, urang jambak tu banyak, Pak. Ateh namo sanak kamanakan, pamuncak nan sati tu banyak kamanakan sanak. Tapi nan ikhlas iko mah tibo, Pak. Tapi kalau diagiah, pengumuman, pertemuan kita bulan depan, kita akan menerima pitih uang cuma-cuma dari Mak Datuak, 500 ribu per kepala. Ah, diangkuik e kapalo e sado e. Jo kapalo-kapalo anak e diangkuik e meh. Sabo 500. Kenapa? Ndak ikhlas. Kalau ndak ikhlas bersilaturahmi, ko bapak ibu ati, buat sih. Ambo ikhlas ko bapak ibu. Ambo dari Pariaman ka Junjungan ikhlas. Ndak ado maarok pitih, ka maarok pitih tu, ambo telepon, "Bara ko, Pak, sajauah ko? Ambo punyo oto, ambo punyo sopir, punyo bensin." Tu ambo sabuik ka urang tukang undang ko. Ah, bara tu, Pak, sajauah? Tapi kalau ikhlas diundang bilo, itu insya Allah, ambo waktu luang, ambo pai kamari. Tanyolah ka urang nan maundang ambo, Pak. Ado tu angku tu minta uang yo, tu ndak ado doh. Beko ndak diagiah bana, apo doh kalau ndak sagan awak? Kadang yo dulu dek ndak sagan tu, mak ndak tahu dipatuik. Ah, tak makasih ye, nyo tu, dia je bali minyak ye, nyo tu manga aja jan namo, eh. Iyo, iyo, ndak ado doh. Ndak ado doh, Tangku. Diagiah ndak diagiah samo. Nyo nan talatak di ma tu, talatak di raso. Baa kiro jauah, sajauah tu Tongku dari Pariaman. Kan ditulak jo aia putiah di siko mah. Ah, baa lo raso, ayo ndak lamak raso di awak doh. Ah, itu nan Minangkabau, Pak. Tu mako mangaji ndak ado baco khutubah sakian, ndak ada. Mangaji sakian, cuma awak e tahu je. Tuangku sajauah tu, oto e, sopir e, makan e, rokok e, macam e. Ah, tu diagiah 200. Tu turun ka timur, diundang baliak ka Cingku tu panuah, Pak, aja. Ah, den diugi, dia bensin dia tu. Bensin jo sopir dia dapek kito. Ah, tu nan ndak ado tu, itu namonyo indak ikhlas. Kalau ndak ingin awak mauji, beko uji lah. Uji beko lah, ka beko, yang tu, ambo kasih tu, Ngku, untuk barakat lah, pai balai. Iyo, kalau ndak sagan, mah. Kanai sajambaan, eh. Sampai ka kampuang Jambak Pasaman tu kan, eh, tu. Ndak mah kau urang Jambak, boleh dengar itu. Urang Jambak sapili, kacike. Sajauah tu awak bali minyak aja gitu. Nah, urang baliak tu bagarah-garah tu je, Pak. Tapi semua pun bagarah, pikia jo lah beko tu. Astagfirullah. Nah, kini lah lanjut Bapak Ibu, kaji awak ni nan kalimo. Di ampun nan kalimo ka akhirat, Tongku. Amal soleh yang ikhlas. ولا تعملون إلا وأنتم مخلصون. Jangan berbuat, kato Allah. Jangan beramal kalau kamu ndak bersih, kalau kamu ndak barasiah, kalau ndak ikhlas, jangan. Awak ka basadakah ndak ikhlas, jangan. Awak ka basumbayang, maarok pahalo, maarok sarugo, pahalo dan surga memang dijanjian Allah. Tapi sumbayang karano pahalo jo sarugo, sungguah sangaik salah. Pahalo jo sarugo memang lah dijanjian Tuhan tu, Bu. لهم جنات تجري من تحتها الأنهار. Pahalo sumbayang, sarugo tu memang lah dijanjikan Allah. Yang salah apa? Yang salah sumbayang karano maarok sarugo. Tu banyak ado urang ko. Solat haroklah ridho Allah. Karano apo, Ngku? Sumbayang, puaso, zakat, naiak haji, sadakah, semuanya itu, Bapak Ibu, ndak bisa memasukkan Anda ke surga. Lun ado basobok Quran ni, Bu. Sumbayang bisa mamasuak urang ka sarugo, ndak ado. Tibo hari ko kana sumbayang awak tu kuduo, Tuanku. Kana puaso awak tu kuduo, kalau ndak ka mamasuakkan ka surga, tidak untuk memasukkan ke surga. Cuma kenapa? Sumbayang, puaso, zakat, naiak haji, gunoe hanyo untuak mahubuangkan diri kito dengan Allah. Bukan untuak masuak sarugo. Nan ka masuak sarugo sia ko? Allah. Nan punyo sarugo sia? Allah. Nan mambuek sarugo sia? Nan ka mamasuak urang ka sarugo siapa? Ah, tu kaji. Jadi, Allah nan ka dicari dek, Bu. Tu kaji dek, Bu, kan? Beko awak jadinyo manyasa awak Islam. Satau urang dunia, Bapak Ibu, Islam tu Tuhannyo Allah. Tapi ado nan paliang malang urang Islam ko tu, nyo batuhan ka Allah, nyo lah sumbayang, nyo lah puaso, nyo lah bazakat, nyo lah naiak haji, tapi malang, Allah tu bana nan indak tantu dinyo. Tando Tuhan dak tantu dinyo ado, Pak. Dikeceknyo di urang Wahabi, Tuhan di ateh langik, picayo lo, eh. Baa dek mamak, mungkin di ateh langik Tuhan tingga di ateh awak tu? Di ma Tuhan awak, ateh langik, Bo? Tuhan yang jawab. Lah Wahabi awak sudah ndak? Kalau urang Wahabi, Puk, mangecek Tuhan tu di ateh langik, dalil e Quran kecek. Kalau di ateh langik Tuhan kok litak, sia manta nasi ka ateh, Pak? Sajauah tu di ateh langik. Baik, Ibu, dunsanak siko, di ma Tuhan awak, ateh langik? Ha, Tuhan itu laisa kamitslihi syai'un. Ndak di ateh, ndak di bawah, ndak di muko, ndak di balakang, ndak di suok, ndak di kida. Baa nyo ko? Maliputi sakalian alam, mamanuhi sakalian runggo, bak di lua, bak di dalam, zat Allah samato-mato. Baa nan sabananyo jo Tuhan tu, Tuanku? Kalau ingin mangaji tentang Allah, kaji dulu sipaik Tuhan, Pak. Awak di Agam ko batarikaik, Bu. Tarikaik kito Satari. Kito mangaji sipaik 20. Kalai duo sanawiyah, akidah, akhlak, baru, Pak, lah diaja dek guru sipaik 20. Sifat yang wajib bagi Allah, hayaik, ilmu, kudaraik, iradaik, sami, basir, kalam. Di ma tu, Ko? Di akidah akhlak kalai duo sanawiyah. Lah baraja awak sipaik Allah. Kalau Allah sipaik e jo ndak tantu, baa lo ka tantu dek awak Tuhan? Sipaik e ndak tantu doh. Sipaik Tuhan sajo ndak tantu, apolagi Tuhan e. Jadi, kalau ingin kenal dengan Allah, kaji dahulu sifat-sifatnya. Baru kita kenal dengan la ilaha. Ulang baliak, la ilaha. Ha, salasai nan ka deko. Tarakhir, sarantak dagang ka pulang, sarangguik tabu di maliang, Bapak Ibu. Sabalun mati, ambo pasankan, badoso di ateh dunia ko biaso jo, Pak. Awak kan manusia ko mah. Awak manusia ko biaso sajo badoso jo, Bapak Ibu. Nan indak buliah mangangko, nan indak buliah mambaok doso mati. Baru sanak, lai ado badoso? Woi, urang, nan urang je, lai ado badoso? Tapi doso itu ndak buliah dibawo mati. Badoso buliah, buliah, urang mah. Tapi mambawo doso mati berbahaya. Siko ambo caliak, Bapak Ibu, doso urang ndak banyak bana nampak dek ambo, Pak. Siko doso urang tigo je. Nan partamo sakali, doso tubuah. Lai ado doso anak ambo batubuah? Bana tiah bana, kalau lah litak lah tiah lah. Iyo, ambo sudah lah, Bu. Ambo tigo ko lah, Pak. Tigo ko ndak ambo sudah lo doh. Ambo sabuiknyo mereknyo sudah lah. Awak tajatuah, aku janji jan sabaleh, ini satangah 12 je kan. Nah, ulang lah, Bu. Ambo, Bapak Ibu, bangun ambo lah tibo di Pasaman, Bu. Ambo acara di Pasaman ini, Bapak Ibu. Lah, ulang lah. Jadi, kalau doso awak tigo, nan partamo doso tubuah. Lai awak batubuah? Namo doso tubuah, pa date pa, siak date siak, pa. Nan kaduo doso nyawa, lai awak banyawa? Namo doso nyawa, sin bawasi, ra ya bawariak, si. Nan katigo doso hati, lai dunsanak bahati? Namo doso hati tu min dapan mu, nun date na, pa ya bawapiak, muna. Tigo doso ko haruih diabihan laki mati, Bu. Kalau ado doso nan tigo ko, anda terpaksa khalidina finnar, kekal di dalam narako. Doso pasiak ndak babangkik narako, doso siriak, doso munafik tidak berbongkar dalam neraka. Baa caro maabihan doso tu, Tuanku? Nanti tu kaji, Bu, tahun 2022. Sabab ibu mau caliak lah litak-litak lah ka dapua tu. Jadi bukan ambo nak muah manyudahan, karano awak lah ndak kalua lah nampak dek ambo. Ha, jadi doso tubuah, doso nyawa, doso hati. Lah batunjuakan doso tubuah pasiak, doso nyawa siriak, doso hati munafik. Baa caro maabihan tu, Tuanku? Tunggu ASN yang akan datang. Sambuang ni nanti, bilo lah basobok lo awak di rumah, awak liek baik, Bu, ka rumah sia-sia nanti, atau di musajik mano-mano, akan kito bahas bagaimano maabihan doso nan tigo. Panjang stasiun di Pariaman, tarantang kawek ampek alai, buatan tukang dari Padang Panjang ka kida jalan ka Muaro. Sadang bak kini kito hantikan, lah pasti sajo banyak bana kaji sadang tabangkalai, kok baumua kito samo panjang, lain kutiko kito pulang pulo. Talantuang ka naiak dunsanak, tasingguang ka turun bapak jo mandeh, ambo sanak kamanakan urang di siko, minta maaf lahir dan batin. Sabalum minta maaf, ambo lah mamaafkan kito sadonyo. Mari kito basamo, ni bakamaafan awak sadonyo, ah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.